Ja tere kõikille kohalolijatele, kas ma olen teile kuulda? Väga hea. Alustame siis tänase webinariga või veebiseminariga. Ja tänase veebiseminari teema on üks e-tunningu õppimisüritus sügisel e-tunningu portaalis. Ning selle pealkirjaks oli liitreaalsus. Ning täna ongi mul soov jagada teiega seda, kuidas see õppimisüritus toimus, mida seal räägiti ja milliseid põnevaid vahendeid me kasutasime. Nendele, kes ei ole kunagi e-tunningu õppimisüritusest osa saanud, siis neile teadmiseks, et need on sellised lühikesed koolituskursused, mis toimuvad e-tunningu projektiportaalis. See on selline omaette õppimisürituse kott. Nad on hästi intensiivsed, seal kestavad ainult 10 päeva. Osalejaid on seal tavaliselt palju, osalejate hulk on piiritletud. Ja tegelikult on riikide järgi ära jagatud, kui palju kuskilt riigist siis üldse osaleda saab. Ja kuna see kord juhtus niimoodi, et ma olingi seal ainuke eestlane, siis ma mõtlesin, et tasuks jagada ka teiega neid ideid, et mida me siis seal tegime. See kord, mis üritus, oli oktoobris. Ja ütlen kohe ette, et tänane veebiseminar on selle poolest põnev, et tehnilistel põhjustel ei ole võimalik jagada täna teiega enda arvutidesktopi. Seega on siin lühike link, millega te saate mu esitlusele ligi. Ja mina lihtsalt räägin ja teie proovite. Ja siis vahepeal ütlete, kui miski välja ei tule või kuskile leheküljele ei jõua. Ja ma rohkem räägin nendest ideedest, et kuidas kasutada liidaalsust just projektide läbiviimiseks. Nii, aga nüüd ma ei tea, kas te olete selle esituse ilusti lahti saanud. Sest seal peab neid linke jälgida, aga nüüd ma natukene siia sissejuhatuseks siis räägin, et kuidas defineeriti liitreaalsus sellel koolitusel. Liitreaalsus defineeritakse nii nagu igat uut asja väga paljudel erinevatel viisidel. Ja sellel koolitusel kõlasid läbi sellised mõtted, et liitreaalsus ongi sellise reaalse elu ja virtuaalse elu koos kõla, kus me siis täiendame seda meid ümbritsevat elu igasuguse informatsiooniga, olgu see siis tekstiline, graafiline või mis tahes visuaalne. Ja sellel koolitusel oli ka oma moto ja moto tuli siis Pablo Picasso ütlusest Everything you imagine is real, mis siis tähendab, et kõik see, mida sa ette kujutad, on tegelikult reaalne. Ja minu olen see moto väga meeldis, sest ta päris hästi kajastab just liitreaalsuse olemust. Et rikastades reaalset erinevate vahenditega, me tõesti kujutame ette palju rohkem asju. Ja selgemini seda ette kujutame, seda reaalsemalt, seda hiljem muutub. Aga nüüd tartuse nagu taustast. No, ma võtsin ta kestis 10 päeva ja läbiviijad olid siis Arianna Vasik, kes on Horvaatiast ja Bart Vesivjel on Belgiast. Et nemad olid siis pannud kokku sellise liitreaalsuse õppimisürituse, mille nad olid jaganud ilusti neljaks teemaks ja need teemad olid jagamine liitreaalsuse äpid või rakendused, õuesõppe ja muuseumid.
Teemade jagamine toimus niimoodi huvitaval moel, et neil olid välja mõeldud sellised tegelaskujud, kes seiklesid ringi liitreaalsuse maailmas ning iga tegelaskuju keskendus siis ühele teemale ja nagu juhatas läbi tegevuste selle teemaga tutvuma. Mis oli veel huvitav, oli see, et sellel koolitusel ise enesest nagu midagi ei õpetatud, vaid olid tegevused, mis keskendusid erinevatele liitreaalsuse võimalustele ning kõik need asjad tuli tegelikult ise avastada, ise läbi proovida ja reflekteerida selle kohta, kuidas neid vahendeid võiks kasutada projekti töös. Nii et need 10 päeva olid väga-väga intensiivsed, et kui juba ühel päeval ei jõudnud kaasa teha, siis järgmine päev oli vaja väga kiiresti tegutseda, et jõuda sammu pidada seal. Lisaks siis sellele keskkonnale, sellele e-ringingu portaali keskkonnale olid siis meil kasutusel ka veel praegugi väga aktiivne Facebooki suletud keskkond ja Twitter. Twitter küll, ma ütleksin, et nii aktiivselt käima ei läinud, et mille tundub, et mitte kõik õpetajad ei ole seda veel omaks võtnud, aga Facebooki kogukond oli hästi aktiivne. Ning läbi selle õpilüksituse pidin me siis koguma õpimärke. Et iga selle teema kohta oli vähemalt paar kümmend sellist tegevust, mille kohta siis öeldi ka, et ega te kõike ikka põhjalikult läbi ei jõua teha, aga iga tegevuse juures oli siis antud, et mitu õpimärkised saab, et saab ühe või kahe või kolm, et mis oli mahukam, selles sai rohkem õpimärke ja niimoodi tuli ise neid õpimärke koguda ja selle vastu sai siis lõpus tunnistuse. Et see oli nagu enda vastutusel, kui palju keegi jaksas teha ja muidugi olid see ka kohustuslikud osad, mis tuleb ära teha. Nii, aga nüüd ma läheksin nende päevade juurde ja räägiksin nendest ideedest, kas kellegi on võibolla küsimusi tekkinud selle sissejuhatava osa kohta. Ma olen nii vaikus, ma olen ise tunne, ma räägin nagu täpselt ise endaga siin ja aga noh, näen ikka tegelikult, et on ka. Esimene siis selline tsükker, nendes neljast tsükles selle nimi oli Tvillastu blondipeaga neiu, kes rääkis suhtlemisest ja ka meil toimus ka veebikonverents. Nii, Ingrid nüüd vahepeal küsis, et mis asjad on õpimärgid. Õpimärgid olid sellised värvilised märgikesed, mille kätte saamine siis tähendas seda, et nii, nüüd on sul see asi tehtud ja sa võid sealt edasi minna. Et see õpimärk näitas nagu edasi minekut. Me algas siis kogu lugu konverentsiga, kus juhatati sisse põhimõtted sellele koondusele, nii nagu mina juhatasin siin alguses ja olid esimesteks ülesanneteks Facebooki kogukonnaga liituda ja ka Twitteriga ning kõik käis suhtlemise ümber. Vilja siis õpetas meid, et projektitöö üks tähtsamaid aspekte on omavaheline suhtlemine ning suhtlemise toetamiseks siis kasutati erinevaid vahendeid. Üks vahend, ma nüüd lähen ühe slaidi võrra edasi, aga tulen kohe siit tagasi, oli selline tore vahend, mille nimi oli Klipp. Klipp on selline lihtne veebilehekülg ja temal on ka olemas rakendus, mida saab ka telefoniga kasutada. Ja kus saab lihtsalt selliseid lühikesi heliklippe salvestada. Tuvadi, et siia pole isegi vaja registreeruda, läheb sinna
lihtsalt sinna veebilehele, vajutad seda oranži nuppu, start recording, saadki oma loo ära rääkida ja siis seda salvestust linkina jagada. Aga kuidas ta nüüd sinna projektitöösse sisse tuleb? Siin oli meil päris palju huvitavaid ideid. Et üks idee oli muidugi see, et projekti käigus saavad õpilased üksteisele häälsõnumeid saata ning nende läbi nende häälsõnumite vestelda või tutvustada ennast. Aga teine idee, mis mulle isegi rohkem meeldis, oli see, et võtta kaasa mobiiltelefon, minna siis välja ning salvestada selle klipp rakenduse abil helisid enda ümber, mida siis projekti partnerid saavad kasutada näiteks erinevate esitluste tegemiseks või äraarvamiseks või kirjeldamiseks, milline see situatsioon hetkel on, mida nad läbi selle heli kuulevad. No näiteks kas on mingisugune tänava müra ja siis projekti partnerid siis pidid nagu kas joonistama või siis sõnaliselt kirjeldama, kuidas nad ette kujutavad see koht just nimelt välja. Et see idee oli hästi põnev. Siis järgmiseks vahendiks, mis me seal proovisime ja mis on minu jaoks tegelikult juba ammututav vahend on Poser. Ma tean, et küsin ka siin auditooriumilt, et kas teie olete Bambuserit kasutanud. Bambuser kui videoülekande tegemise vahend töötab hästi lihtsalt. Mina olen seda päris ja soovitan kasutada. Aga milliseid tegevusi me siis projektitöös tegime? Projektitöös selliseid ülesandeid, et me näiteks tegime video, väikese niisuguse paari minutilise video kõik oma klassiruumist. Et läksingi oma mobiiltelefoniga klassiruumi, panin selle Bambuseri appi käima, näitasin ringi oma klassiruumi ning rääkisin, mis minu selles klassiruumis siis oli. Ja teate, kui põnev oli vaadata neid teiste õpetajate videosid. No õpetajad tahab ikka näha teie teise õpetaja klassiruumi. Aga õpilased saavad ka teha siin näiteks virtuaalseid ringkäike oma koolimajas või kas või oma kodus. Ja ma nüüd näen, et siin on nüüd enamus vastab, et ei ole kasutanud. Mina näiteks kasutasin Bambuserit ka oma kooli lõpuaktuse ülekandeks ja väga hästi töötas. Täitsa uskumatu, iPadiga tegin ülekannet. Nii. Mul on nüüd siiralt kahju, et ma seda teile näidata ei saa, aga kui te Bambuseri selle lehesid lingid lahti võtate, siis tegelikult on vaja toimetada niimoodi, et tuleb sellele lehele teha endale konto ning oma telefoni või tahlisse või päädi tuleb alla laadida Bambuseri app. Ja kui nüüd siis Bambuseri app on alla laetud, see rakendus, siis tuleb sealt ka sisestada oma Bambuseri kasutaja nimi ja parool, nii et see rakendus hakkab selle veebilehega tööle. Ja kui nüüd telefonis panna see rakendus käima näiteks ja hakata videot filmima, siis võib sealt Bambuseri lehelt, kui on teada antud oma partneritele näiteks, et see kellaaeg toimub videoülekanne, on võimalik otse nagu laivis seda vaadata või siis kui nüüd teha selline video partnerid ja vajutada seal appil lihtsalt, et lae ülesse, siis ta kohe laeb sinna veebilehele ja seal veebilehelt on võimalik hiljem kas linkiga või koodiga jagada. Ei, see ei ole tasuline, see on täitsa tasuta rakendus ja ta on nöökindel. Ma olin väga üllatunud, kui ma tegin oma
seda lõpuaktuse ülekannet, ma terve üle, iga ülekande jooksul pidin ainult üks kord nagu natukene teda tagant lükkama, et aga muidu need ülekanne toimus. Aga just see idee, et ei Ingrid, mina olen seda kasutanud mitu aastat ja ta on täiesti tasuta. Aga kui nüüd see 15 päev on seal, siis mind hakkab kohe varsti huvitama, et ma peaks ka siis minema uurima, et mis siin siis on. Jah, siin on nüüd see premium võimalus ka. See premium võimalus annab natukene lisa võimalusi juurde, aga see tavaline, kui ei ole see, kui siin on see sign up for free ja siin teha see konto, mitte seda preemiet vaadata, vaid seda parema nurgas on sign up for free, siis saab seal tasuta neid ülekandeid teha. Aga no, eks võib uurida, ma ei tea, et seda asjadega ju juhtub ka, et mõnikord nad lähevad ka tasuliseks, aga no, paar nädalat tagasi oli täitsa tasuta veel. Nii, ja mida me siis siin veel tegime, õpetajatele soovitati siis teha videojuhendeid ja jälle üllatuseks pakuti, et Screencast-O-Matic on kõige parem vahend. Siin saab kuni 15 minuti pikkulisi laadida ja jagada. Ainuga takistus, mis võib selle vahendiga tekkida, on see, et Java peab olema alati nagu kõige viimase peal. Ja soovitati just teha ka selle projektitöö toetamiseks erinevaid juhendeid ning üks õpetajatest andis teada Facebookis, et tema oli lasknud teha oma klassis selle sama Screencast-O-Maticu abil ja kasutades tavalist lihtsalt PowerPointi piltmõistatusi, mida siis projekti partnerid lahendasid. Et jälle niisugune nutikas lahendus, hästi kergesti teostatav ning ei vaja eriti ressursse. Nii, ja siis ka veel siin see WASMe vahend, mis siis konvertib kirjutatud teksti heliliseks, mida saab siis ka jagada teistega. Kahjuks töötab ta nüüd siin inglise keeles ja kas oli portugali keel ja hispaania keel, aga noh, näiteks sellist võimalust nagu kasutada näiteks soome keel, sest eesti keel vaevalt kuskil on, et teda sellel vahendil ei olnud. Et minu arvutes ei olnud ta eriliste suurte võimalustega, aga jälle hea teada, et selline vahend on olemas. Aga kõige põnevam kogemus selle Twilla päevade juures oli selline tegevus, mille nimi oli Mystery Skype. Et see nüüd selle Skype'i hariduslik tegevuste hulka kuulub tegevus. Et kui te nüüd veel ei tea, siis õpetajatel on võimalus liituda Skype'i education programmiga, kus siis on erinevaid teid, kuidas Skype'i teel suhelda teiste koolide, teiste riikide õpilaste õpetajatega ning laivis neid tegevusi. Ja Mr. Skype oli see, mille me praktiliselt läbi tegime ja see toimus niimoodi, et ma lõppisin kokku ühe Itaali õpetajaga, et me teeme Skype'i ülekande. Aga õpilastele me ei öelnud, või sellise kohtumise, õpilastele me ei öelnud, kellega me kohtume. Ja õpilased pidid välja mõtlema erinevaid küsimusi ning nende küsimuste abil püüda ära arvata, kust riigist ja täpsemalt kust kohast need õpilased on, kellega nad suhtlevad. Ja töö siis toimus niimoodi, et kõigepealt me avasime Google Docsi dokumendi,
siis ühiselt mõtlesime, et mida me võiksime küsida, et ära mõistatada, kes nad siis tegelikult on. Ja siis, kui meil see Skype'i sessioon toimus, et toimuski lihtsalt, väga lihtsal moel, et me ei jaganud panema mingisuguseid kaamereid üles, vaid oligi meil üks laptop, mis siis oli suunatud klassi poole, rühm võttis ennast niimoodi koomamale ja me siis nägime seda ekraani pilti ja siis me püüdsime siis ära mõistatada nende küsimuste abil, kus siis keegi pärit on. Hästi naljakas ja põnev oli, õpilastele meeldis, ma ei tea, kuidas teile see idee meeldiks, et seda proovida, et seda saaks proovida näiteks kas või alguses mingisuguse partner pooliga mingisugust sellist mõistatust teha või. Aga selline lihtne mõte, aga õpilastele hästi huvitav. Et selline Mr. Skype, ma sain aru, et see on praegu Euroopas eriliselt populaarne tegevus, mida tehakse erinevate koolide vahel. See oli siis villapäev. Aga nüüd, kui ära edasi minna, no siin on see klipp ja siin on see Vosmi. Vosmi on, nagu te näete, väga-väga lihtne, et siin ongi selline kastikene, et sisestab teksti inglise keeles, siis siit saab valida, et kas on mees hääl või nais hääl ja siis loo MP3 ja ta ongi valmis. Mis jäi minule sellel vahendil puudujääniks oli see, et seda teksti loeb üpris kiiresti ette. Nii et kui panna selline pikem tekst, siis ta nagu vuristab selle ette. Et peaks juba päris hea keeleoskus olema, et aru saada sellest, mis siin öeldakse. Nii, teine selline blokk oli siis Augusto. See oli selline turrispäine poiss, kes rääkis siis liitreaalsuste rakendustest ja QR-koodidest. QR-koodidega me ka proovisime läbi erinevaid tegevusi. Näiteks paluti meil koostada üks väike virtuaalne kunstinäitus, kus me peitsime siis fotod ja pildid QR-koodide taha ja jagasime nendega. Ja seda on tegelikult väga lihtne ka koolis läbi proovida, nagu näiteks ühe klassi kunstitööd võtaks kokku ja neid kunstitöid ei ole ju alati võimalus ka kuskil niimoodi nii säilitada, siis näiteks võib teha nendes kunstitöödes pildid peita QR-koodide taha ja nende QR-koodide abil saab jagada kas või näiteks laste tähtmatega, et nad näeksid neid omalaste tehtud joonistusi. Ja siis samuti me saatsime selliseid salajasi sõnumeid info kohta, nagu me selle paluti, et miskit, mis on sellist, mida keegi teine sinu kohta näiteks ei tea, et midagi põnevat. QR Voice on selline vahend, millega saab teha häälsõnumeid. Ja minu jaoks oli, kuigi ma olen neid koode kasutanud päris palju, siis see QR Voice oli selline keeleõpetajale hästi tore üllatus. Et siin on nüüd ka, et siin ei pea ise seda teksti sisse lugema, pea ka registreeruma, vaid siin tuleb see tekst sisse trükk ja siis valida keel, seal on all keeled, in English on seal üks väike niidene noolekene näha, siin on kahjuks küll üks reklaam vahel, mis natukene segab, et valida siis sealt see keel. Ja mina tegin selle koolituse jaoks, projekti jaoks tegin just eesti keelse lausete näidise, et nad kuuleksid, kuidas keel kõlab. Valisin siit soome keele. Soome keel on päris lähedane, päris ilusti luges seda eesti keelt. Ja siis sinna alla kasti tekib kohe see valmis see QR-kood, mida saab jagada ja mida saab siis seda QR-koodi lugejaga avada ja kuulata seda nagu häälsõnumit.
et häälsõnumi vahetamine, ka selline mõistatuste vahetamine häälsõnumite abil oli päris huvitav kogemus. Õpetajatele abiks on Classtunes netis, ma ei tea nüüd, kas keegi on seda ka proovinud, on selline aarete jahi tekkimise vahend. Ma näitan seda pilti ja siis ma proovin teile kirjeldada, kuidas seda siis saab kasutada. Et ta toimib sellisel hästi, hästi lihtsal põhimõttel. Et tuleb lihtsalt vajutada seal nuppu Get Started, siis tuleb panna pealkiri oma sellele aarete jahile ja siis tuleb hakata sisestama küsimusi ja küsimusi saab sisestada niimoodi, et ühele reaale tuleb sisestada küsimus, siis panna vahele tärn ja siis vastus. Ja kui siis need küsimused on kõik seal valmis, ega need vastused ei tule sinna QR-koodidesse, need on rohkem õpetaja jaoks, siis tuleb lihtsalt tekitada seal vajutada nuppu, et valmis, tee valmis ja tulevadki kohe järjest, õiges järjestuses nii nagu vaja QR-koodid, mida on siis võimalik välja printida ja näiteks koolimaija ära peita või siis jälle näiteks teha selline mõistatuste jada, mida projekti partneriga jagada hästi lihtsalt töötab. Ma siin vaatan, et Merle juba ütleb, et soovitada töötan hästi ja ka koolielus on juhend olemas. Et jälle selline hea meelde tuletus oli sellele vahendile. Aga nüüd, kui rääkida nendest liitreaalsuste rakendustest, siis loomulikult olid seal kasutuses need rakendused, mis meil siingi praegu hästi laineid lööbad, nagu Color Mix ja siis 4D anatoomia. Color Mixile püüdi siis leida erinevaid võimalusi, et kuidas seda projektitöös kasutada. Ja õpetajad olid niimoodi päris leidlikud, et nad kirjutasid näiteks nendele äppidele, vabandust, nendele lehtedele, millel on kas need pallikesed või kastikesed peal, kirjutasid igasuguseid tervitusi projekti partneritele ja siis tegid sellest see video ja saatsid siis nagu projekti partnerile tervituse sellise 3D või äppi näol. Siin, kui te nüüd vaatate seda slaidi, siis seal üleval on see, panin ka ringi sellele Padletile, kus kõik need koolitusel osalajad panid oma liitreaalsuse äppide näiteid, et seal saab ka häid ideid koguda. Aga ma tahtsin jagada nüüd natukene neid vahendeid, mis võib-olla meil hetkel nii laialt levinud ei ole, et Arloon oli siis endine klientija ja seal on see on nüüd tõeline lehekülg, mis ongi orienteeritud hariduslike äppide jaoks, aga ma tahaksin juhtida tähelepanu sellele, et selle lehel on, seal kus mul on sõna muinas, et on link siis ühele inglisele mõjasetule, milles saab leheküljed, kaks lehekülge on seal tegelikult ainult välja printida, see oli kas oli kilpkonn ja jänes. Ja kui see siis ära värvida, siis saab kuulata inglisekeelset mõjasetu, soovitan inglisekeele tunni jaoks kasutada. Hästi mõnus on seda niimoodi vaadata. Siis üks lahendus, mida me kasutasime, oli Augmented Pixels ja see oli selline vahend, mille siis tuleb loomulikult nende liitreaalsuse rakenduse jaoks tuleb alati need marga siis erinevaid mööbli esemite ruumis ringi paigutada.
ja siis proovida, et kuidas mingi mööbli ese sobiks. Sellega oli ka lõbu laialt, saigi nagu ära kujundatud üks tuba erinevate mööbli elementidega. Siis string pakub siis erinevaid värvilahendusi, et siin sai proovida, kuidas erinevad asjad erinevad värvi välja näevad. Smart Reality. Selle puhul oli nüüd selline huvitav asi, et sealt saab vaadata erinevaid ehitisi. Et näiteks kui ma soovin näha, kuidas välja näevad no, näiteks kas või pilve lõhkuja, siis seal on võimalik see välja printida ja seda vaadata. Ja nüüd jõuluteel on seal selline tore asi, et pärast registreerumist saate ligi jõuluvana majale, mis on nagu jõulukaart, et seal on erinevad hooned, et saab vaadata, milline jõuluvana maja välja näeb ja mõelda sinna erinevaid tegevusi juurde. Nii, ja Zooburst on sisaldab ka erinevaid 3D raamatuid, näiteks kuna mütsike oli seal. Ja siin saab vaadata neid kas arvuti ja veebikaamera abil, kui siis iPadi appi abil, et Androidi appi see ei olnud, aga arvuti ja veebikaameraga marker välja printida töötas ta päris mõnusalt. Mis liitreaalsuse appide puhul siis nagu takistuseks tuli, et nende jaoks oli üpris keeruline välja mõelda no, selliseid mõtestatud tegevusi, mis oleks projekti töös. Et mina ütleksin, et ainukene mõte, mis see nagu välja tuligi, mis on ka meil Anneli Ruhmann välja pakkunud, et õpilugusid kirjutada ja proovida neid rakendada, aga päris sellist õiget projektiideed siit välja ei tulnudki. Et aga ilmselt see ongi see ala, mis on praegu suures arengus. Areneb väga-väga kiiresti ja küllab neid ideid tuleb ka rohkem ja neid võimalusi ka. Jah, Merle kirjutab siin, et puhas lust ja rõõm. Oligi puhas lustimine ja rõõm ja selline aha-efekt. Kuigi ma arvan, et need 3D raamatud on ka seotud õppimisega üpris palju. Nii, see oli siis teine päev. Või selline osa. Et ma saagi öelda, et on päev, et meil oligi siin tegelikult neid iga asja jaoks see pool päeva ja oligi kogu lugu. Nii. Aga järgmine etapp oli siis Georgette, kes siis juhatas meid geolocation, mina tõlkin seda geoasukohti õuesõppe juurde. Ja siit tuli nüüd päris palju huvitavaid projektiideid. Mapperist on selline vahend, kus saab Google, ma olen vist nüüd vale sõna, et Google tabeli abil saab tekitada sellise kaarti, kus peal on no, näiteks projektipartnerid. Ja töötate niimoodi, et tuleb võtta see Google tabel või no, see nõnda nimetatud Excel. Siis tuleb sinna kanda kahte tulpa andmed. Esimesse tulpa tuleb panna adressid. Täitsa tavaliselt mina proovisin niimoodi panna, et panin näiteks London ja Buckingham Paris ja teise tulpa kirjutasin, et seal tuleb Queen Elizabeth. Ja siis panin lihtsalt Tallinn Kristiine, seal on meie kool ja niimoodi kui sa oled selle valmistinud ja siis sealt lehelt Mapperist laed selle lehe ülesse, siis ta kannab need andmed kohe kaardi peale ära. See üks selline võimalus. Nii. Aga kus siin tuli siis need projektiideed? Siis üks oli hästi vahva idee, oli nad kutsusid seda Bambino Touriks, ehk väikelapse reisiks. Ja selle projekti idee puhul
oli see mõte, et väikesed lapsed näevad maailma teisiti, et käi ringi ja tee fotosid põlve kõrguselt. Ja kui need fotod on tehtud, siis tee sellest esitlus, milline maailm väike lapse silmade läbi. See tulemus oli, mis ma nägin, et oli tehtud, oli hästi vahva, mina ise selle Bambina reisini ei jõudnudki, aga ideeliselt hästi vahva. Siis Map Treasure Hunt, see on nüüd jälle selle Class Choose Neti vahend. Ma ei tea, kas keegi on seda proovinud. Kui ei ole reageeringud. Et see toimub siis niimoodi, et kui te selle Map Treasure Hunti võtate lahti, siis sinna kaardile saab teha nagu mõistatusi. Et määran ära koha kaardilt, siis kirjutan selle koha kohta küsimuse. Ja niimoodi ma teos võin määrata ära, kas või näiteks Eestimaa linnad koos erinevate küsimustega. Mina tegin seda Inglismaa kohta, et Inglismaa vaatamisväärsused. Ja siis nende küsimuspiil tuleb siis kaardi pealt need kohad üles leida ja kui sa selle koha õigesti üles leiad, siis sa saad seal laudasud sellise kuldmündi ja kuldmündid kogumise teel on siis nagu viktoriini läbiviimine. Jälle hästi lihtsalt teostatav. Ma olen nii kahju, et ma täna midagi näidata ei saa, et ma saan ainult kirjeldada. Teil on ka nagu seal minu treeningu üritusel oli, et isa avastamise rõõm. Et ega meil on midagi selgeks ei õpetatud seal. Ise pidime mõtlema, aga samas oli see jälle väga lihtne lihtsalt teostatav. Ja neid arvete lahte ei pea ju õpetaja koostama. Neid saavad ju projekti töös koostada õpilased ja neid siis oma vahel jagada oma partneritega ja mängida seda arvete lahti. Läbi arvete jahi saab väga hästi tutvustada oma riiki või kas või oma linna oma projektipartnerile. Et selline natukene teistsugune vahend kui lihtsalt mingisuguse esituse tegemine. Siis Tripline on selline vahend, mis võimaldab panna kaardile oma reisimarsruuti ja töötab ta sellisel põhimõttel, et kõigepealt tuleb panna seal leheküljel lõpppunkt paika. Ja siis hakata sinna lõpppunkti vahele panema punkte, kus ma siis käisin. Ja tore on seal see, et ma saan valida, et kas mul oli bussireis või oli autoreis või oli jalgsimatmat või oli linnareis. Ja siis, kui ma olen need punktid paika pannud, siis tekib selline punane joon kaardi peale, kus on siis hästi näha, et kus siis liiti. No, mida saab siin teha? No, kui näiteks on selline projekt, kus toimuvad reaalsed õpilasvahetused, siis saab selle sama tripline'iga näiteks kirja panna, kuidas keegi kellegi külas käis. Samuti saab sellega joonistada mingisuguse klassi matkamarsruuti. Proovisin, töötab väga hästi, väga lihtne on teha ja pärast on hea vaadata, et kus miski toimub. Aga järgmine tegevus, see FLR tegevus, see oli hästi huvitav. Seda ma sain ka läbi proovida. Ta on inglise keelsetes sõnadest front, left, right. See oli sellisel põhimõttel, et nagu paane ekskursioon, et hakkan näiteks mööda linna astuma, loen samme, iga 50 sammu tagant peatan ja teen kolm fotot. Ühe foto, mis on minu ees, ühe foto, mis asetseb minus paremal ja ühe foto, mis asetseb minus vasakul. Ja niimoodi liigun edasi,
ja mul tekibki nagu fotoreportaaž minu liikumisest läbi mingisuguse kas linna või maakoha ja nii edasi. Et mille poolest ta on nagu eriline? No eriline on ta tegelikult selle poolest, et kõigepealt õpitakse nagu oma ümbrust rohkem jälgima ja samuti saab niimoodi teha mingisugused fototutvustused. Ning veel üks tegevus oli selline tegevus, mille küsimus oli, et kus ma asun? Ja ma ei tea, kui keegi on nüüd mänginud seda Space Hopper mängu. Et see on selline mäng, see on Google mäng, kus juhuslike printsiibile visatakse ette fotosid erinevates kohtades maailmas. Ja siis tuleb vaja arvata, kus see koht on. Seal on ka vihjeid. Ja soovitus oli... Näe, Ingrid on mänginud. Ongi tore, eks ole Ingrid. Minule väga meeldis. Soovitus oli, et teha see amasuse mänge oma projektipartneritele, aga kasutades selleks Singlink vahendit, mis siis võimaldab fotole lisada kas helilisi video või pildilisi või tekstilisi vihjeid ja jagada selliseid mänge oma projektipartneritega. Nii, ja nüüd veel üks vahend oli veel, oli Scribble Maps. See on ka selline tore vahend, et siia oli ka nagu ziplainilegi ka võimalik peale panna reisimis marsruuti, aga lisaks sellele marsile sellele joonele sai kirjutada sinna ka kirjeldust tekstikasti juurde ja sai fotot lisada. Et jälle üks võimalus korraldada näiteks projektipartneritele virtuaalne reis kas või järgisuguse maakoha või maakonna, kus siis saab vaadata, et mis kuskin asub. Selle FLR-i jaoks ei olnud oma äppi, et me kasutasime lihtsalt tavalist pildi tegemise vahendit, et lihtsalt see mõte, et selline tegevus, FLR-tegevus teha oli hästi huvitav. Nii, ja viimane päev. Viimane päev oli siis autoripäev ja Artur viis meid kunsti ja muuseumite maailma, mis oli kaalele hästi põnev avastus. Ma ei tea, kas Artur on avastanud enda jaoks selle Google Cultural Institute. Et see on selline lehekülg, kuhu siis saabki oma selle Gmaili kontoga sisse, et kui näiteks olla Gmaili sees, siis kui ja minna sellele linkile, siis olebki kohe nagu sisse logitud sinna. Ja selle Google Cultural Institute abil saab luua virtuaalset kunstinäitust. Kunstinäitus saab luua internetis vabalt kätte saadavatest kunstikogudest. Et mina kasutasin selle korra oma aine tundis ära, kuna kunst oli teema, et ma lasingi õpilastel valida erinevaid kunstnike oma vabal valik. Siis nad uurisid, milliseid teoseid on vabalt kätte saada. Nad on kõik ilusti litsentseeritud seal. Ja siis saab lisada need teosed kõigepealt oma väikesesse kogusse. Ning selles kogus teha siis temaatilise kogumiku. Kogumikule saab lisada need teosed. Iga teose alla saab kirjutada oma märkmed või kirjeldused ja niimoodi saab seda kunstiku näiteks esitada. Hästi põnev oli. Õpilastele väga meeldis. Nad ütlesid, et huvitav oli
otsida seda materjali, sorteerida ja siis paigutada ja mõelda, et millises järjekorras ma seda näitan, kus juures võimalus on ka juurde netist näiteks lisada ka seda väikesid videosid, mis veel paremini illustreerivad seda kunsti näitust. Et soovitan kasutada. Aga need kaks järgmist vahendit olid sellised, kus sai siis luua nagu ise oma virtuaalse muuseumi. Artsteps võimaldas siis kõigepealt pärast konto loomist valida välja, milline minu muuseum välja näeb visuaalselt, mis see on, kuidas ma liib selles muuseumis. Ja siis sai oma arvutist, mina tegin fotonäituse, sai oma fotot seintele asetada, sai ka kirjutada vajadusel teksti juurde ning siis sai lingi abil kutsuda külastajaid kõndima oma virtuaalsesse foto- või pildigaleriisse. Hästi hea võimalus näiteks, kui ka kunstiprojekti jagada oma neid kunstiprojekti tulemusi, nüüd kas siis sisseskaneeritud või pildistatud kunstiteostega, mitte lihtsalt mingi esituse kujul, vaid tõesti sellises näituse saalis, kus saab siis nooltega liikudes ringi vaadata ja tunnetada nagu olekski nagu päris näitusel. Samal põhimõttel töötab ka Syncfor, kus oli juba seal nagu piltide kohad valmis, et ta oli rohkem skemaatiline, et see eelmine vahend nägi nagu rohkem välja selline nagu päris muuseumi tunnetuse tekitas ja Ford sai samamoodi panna oma teoseid või siis otsida olemasolevate seast, aga selleks peab olema sisse logitud, et neid oma teoseid sinna üles panna. Et oleme nüüd sellest, kuidas visuaalselt kellele mis meeldid. Ja pikasain oli siin ongi juba need näitused, ja pikasain oli selline hästi lihtne võimalus luua oma fotoraamat. Seda pakuti ka siis oma selliste kunstikatsetuste näitamiseks. Raamatus on ainult 16 lehekülge. Raamat, siin on üks näide ka juures, et milline see raamat võib olla. Et kõik leheküljed peavad olema täis selles raamatus ja siis saab igale lehekülge veel teksti. Valida teksti värvi ja konti ja suurus ja et hästi lihtsalt teostatava asjallele. Nii, ja siin on siis see Google Cultural Institute ja siin on see Artsteps nagu näide ka, et siin ülemise pildi pealt nüüd näete juba, kuidas see nagu kus see päris kunsti saal on siin ja maalid või fotod on seinte peal ja siin saab siis ringi liikuda ja vaadata. Nii, aga mulle tundub, et ma olen nüüd ära rääkinud selle, mida ma kogesin, mida me proovisime. Võib-olla tahab keegi midagi küsida. Muidu on see kõige väga ühepoolne jutt. Mida ma ise jään kasutama? Kui ma nüüd järjest vaatan, siis ma kindlasti kasutan seda QR Voice'i. See on nüüd see vahend, mis mulle väga meeldis. Noba Browserit ma olen kogu aeg kasutanud. Ma arvan, et ma tahaksin veel ja õnneks nüüd see Facebooki rühm on veel avatud, et ma tahaks veel paar korda seda Mystery Skype'i teha.
juba selle tegevuse pärast, see oli nii vahva, et tuleb lihtsalt otsida keegi, kes sellega kaasa lööks. Ja tulle meeldi siit need kaardirakendused hästi, et need kaardirakendusi saab kasutada ja ka need kunsti, need muuseumid. Et kui rääkida kunstist, et kuidas seda nagu põnevamaks teha. Bambuuserit, ja seda mina soovitan küll proovida, et minul on sellega nii head kogemused olnud. Mina projekti tööks ideaalne, et kas ma teen siis koha niisuguse ülekande, mida samal ajal teised vaatavad, siis võib-olla siis kommenteerivad kuhugi mingisugusele seina peale või siis teen sellise, nagu meil siis oli, et iga üks näitas oma klassiruumi, aga need videod olid siis üleva, said hiljem vaadata ja uurida, et kuidas nad välja nägid. Aga kokkuvõtteks ma ütleksin, et see oli tõeliselt hea õppimisüritus. Põnev oli see, et keegi ei õpetanud midagi, vaid sa ise tõesti avastasid ja siis Facebookis küsisid abi, kui miski välja ei tulnud. Ja selline hea, tore kogukond oli sul kogu aeg ümber ja mõnikord ma ei tõttu Facebooki ka vahti võtta, sest mul oli eriti. Päeval tegelikult, et ma seda võiks on nüüd sada ideed ja ma ei lähe nüüd vaatama ja siis ma ei lähe vaatama ja nüüd ära. Ja seda kunsti näitus ja kas või teha seda kunsti muuseumi näiteks oma nooremate õpilase töödest. Et ongi selline, et meie panemegi oma tööd nüüd muuseumi pilti täna üles ja siis hiljem vaatame neid. Aga kui rohkem küsimusi ei ole, siis aitäh kuulemast. Niisugune monoloogi moodi ta välja kukkus kahjuks, aga ma loodan, et te saite kogu aeg need linki avada ja ise uurida, mis siin mul pakkuda oli. Ja eks seda avastamisrõppu kindlasti tuleb ka hiljem.